et see on see, et ka loo, et vaata, et kui kõik su tuttavad, kõik tulevad ja võtavad suga ühendust, tulevad su ligi ainult siis, kui nad midagi sult tahavad. Ainult need tahavad midagi. Ja noh, minu elus on olnud kogemus siuke nagu, kui ma veel Iirimaal elasin oma ajal ja ma olen kindlasti siin, kes on juba kauem käinud, olen rääkinud seda lugu. Aga kordamine on see, mis tuletab meile meelde. Lugu on lugu ja see on juhtunud lugu ja see on, mis siis annab meile ka natukene siis nagu, ma ütlen, kus need lood on kogemused, asjad, me õpime kogemustest ja hea on õppida teiste kogemustest. Et on see. Ja ma mäletan, et helistati Eestist palju, helistati mulle. Vanad sõbrad, vanad tuttavad, kellega ma olen siin läbi käinud, olid ja räägid, tere Hinnar, kuidas läheb, räägid ära pikka jutt ära ja iga kõne lõppes ühe ainsa fraasiga. Kas sa saad mulle raha laenata? Kõik kõned lõppesid ühe sama fraasiga. See oli ainuke, miks nad helistasid mulle. Ja eks ma mõnda aeg laenasin, andsin, aitasin sõpru, aga lõpuks ma väsisin sellest ära. Ja ma tegin otsus, et ma enam ei anna. Tegin lihtsalt otsus enam ei anna ja oli neid, kes jätsid ka maksmata tagasi asju ja mõtlesin, jumal, et aitab, et ma rohkem ei tee. Kui sa ütled mulle teha, ma teen seda, aga ja tead, kui hämmastav oli järjest vähemaks ja vähemaks ja vähemaks ja vähemaks. Ja lõpuks oli niimoodi, võiks kuu mööda minna, mitte keegi Eestist mulle ei helistanud. Ja siis ma mäletan, ma olin põllu peal, ma ei mäleta, kas ma lõikusin puid või mis ma seal tegin. Ilus ilm oli välja, seda ma mäletan. Vaatan kõne, tuleb võõras number, Eesti number muidugi võõras. Mõtlesin, huvitav, et kes see helistab, võtan vastu ja siis minu hea tuttav kunagi, tollel ta enam ei olnud aastaid nii läbi käinud, aga tuli hea sõber mul olnud ja selle koha pealt ja helistab ja hakkab rääkima ja ma olin juba jõudnud sinna kanti, et see kõik on ilus jutt, mis te räägite. Sa ei ole nii kaua mulle helistanud ja mul oli juba tegelikult oli juba siuke hoiak tekkis. Sa jälle helistad mulle, sa ei ole kaua helistad, nagu nii sa tahad mu käest midagi saada. Ja siis ma ütlesin, et pikema jututa, et okei, mis sa tahad? Ma ei tea mitte midagi. Ma lihtsalt tahan teada, mis mu sõbra läheb. Ja kui manus oli seda kuulata, väike nagu pisar tahtis, et lihtsalt keegi helistas, ta mitte midagi, lihtsalt tunneb huvi, kuidas mul läheb. Ja see oli selle koha pealt oli. Ja see, mis see oli see, kuidas ma kogesin, mis ma räägin, meie isa on samamoodi. Ta lihtsalt tahab vahepeal meiega suhelda, vestelda, aega veeta. Nagu siin maa peal me oleme vanemad, tema on meie isa, ta on meie perepea ju. Ta on meie juht. Ta on hea armastav isa. Ja mis on kõige põnevam, ta ei tee vahet isikute vahel. Ta ei hooli sinust rohkem või minust rohkem. Ta hoolib meist võrdselt. Me oleme kõik talle kalli hinnalised. Iga üksik. Ja ma olen öelnud, kui ainult mina või sina vajaksid päästet, tuleks jäsuks surnud, tuleks olnud oma poja sinu eest. Ta on nii hea. Ja see headus tegelikult peakski ajama meid parandama. Mitte see, et ma tegin seda, meele tühjused asjad, jääme jumalast eemale, midagi ei juhtu, näed, see on jumala arm, see on jumala see. Ei, see on jumala headus. Ja nüüd, kui ma mõistan maha, et okei, ma tänan jumal, ma eksin, ma tegin valesti, ma tänan jumal, ma olen elus, ma tänan jumal, ma võin sind edasi teenida, jumal, ma tänan, võin olla õnnistuseks, ma võin teha neid asju. Ja jumal, ma tänan sind, sa oled ustav. Ja see on see, et meie südame igatsus peab olema, et kõik inimesed tuleksid meile parandusele. Nii tema oma rahvas, kui ka need, kes ei tunne veel teda. Sest igaviks seisab ees. Ja mulle meeldib, nagu John Bevere ütles, et kui ma seisama jumala kohtu ees. Mul on öeldud ja palju teisi, Kenneth Hagel on öeldud, et vahepeal sa räägid nii karmi jutlusi, et pidevalt on siuke nagu enamalt, kui me pihta saame jutlusega. Ma olen ise olnud koguduses, kus pastor Perri rääkis ja kogu aeg sain pihta. Jumal, miks ma pihta olen, mis igan? Ja ma ütlen, võib-olla aeg meel parandada. Ma ütlen, okei, Jumal parandas siis meelt. Aga tihtipeale see, miks me pihta saame, järelikult Jumal teeb tööd meie sees. Ja tegelikult see on Jumala headus ja heldus, mis annab õpetajale, pastorile rääkida midagi. Ja me peaksime, et Jumal, ma tänan, et mul on võimalus sinu sõnast võtta seda ja muutuda parandada. Sest mulle meeldib väga, kuidas John Bevere ütles, John Bevere raamat on päris siuks, et tema vähesed jutlustavad seda teed, on päris krõbe. Ta räägib väga palju pühadusest, Jumala ligiolust, Jumala austusest ja nendest teemadest väga palju.
Miks? Sest see on väga tähtis teema. Aga ta ütleb, et kõik me seisame ühe päeval kohtujärje ees. Ja mitte keegi, ma luban, meist ei ütle, oleks ma vähem saanud manitsust, oleks ma vähem saanud Jumala sõna, oleks ma vähem, me mõtleme, et miks ma rohkem ei kuulanud, miks ma rohkem vastu ei võtnud, miks ma rohkem meelt ei parandanud, miks ma, see on see, mis juhtub seal. Ja kõige kurvem on selle juures, kui meie tuttavad on veel seal ja meie sõbrad on veel seal. Nad ei tule sulle kunagi ütlema, miks sa mul evangeeliumi ei rääkinud, miks sa ei olnud muga karmim. Või siis nad ütlevad vastupidi, või nad ütlevad, et sa ei oleks mulle üldse pidanud sõna rääkima. Nad ütlevad, miks sa ei teinud seda? Sa teadsid sõda, sa teadsid sõna, sa teadsid, et põrg on, sa teadsid, miks sa ei rääkinud mulle kunagi. See on see, mis seal juhtub. Võib-olla siin maa peal me ei mõtle niimoodi, aga ma luban, et seal see juhtub. Sest kui igavik on mängus ja igaviku astumine on, sest praegu siin maa peal on otsus, kummal poolsuses me veedame aega, kas taevapoolsuses või põrgupoolsuses. Siin me otsustame selle. Me ei ole teinud otsuse minna taevasse, me oleme otsuse võtnud Jeesuse vastu, meil tuleb ka seda kinni hoida. Amen. Piibel ütleb, hoidke oma päästet, kuidas? Kartus ja värinaga. Pidage seda kalliks ja pühaks. Amen. See ongi see, et kõik meie teod või kõik meie teod, et lähme. Aga lihtsalt aega võeta Jumala, aega võeta Isaga, kõik see. Ja see on see koht, kus maailm ei saa meid ära tõmmata. Sest Piibel ütleb maailma himu ahvatlusest, see kisub meid eemale. Vaata, me olemegi siin, miks on vaja kristlased koos käia, rohkem olla koos. Kristlased on vähe koos, aega veedavad koos, sest et üks tõde on see, et meil on vaja meelt parandada. Meil kristlastel on vaja meelt parandada, tulla kokku, sest tihti tuleks kokku mingite eelarvamustega, mingi süüdistustega, mina olen parem kui sina, tema on parem kui mina, tema tegi seda, ma tean. Ei, me tuleme kokku kui pere ja me hoiame kokku ja oleme toeks üksteisele. Tugevad peavad olema toeks nõrkadele ja need nõrgad peaksid saama tugevateks, et olla järjetoeks. Sest siin maailmas oleme, kui me oleksime taevas Jumala juures, mitte miski saaks meid eemale tõmmata. Aga siin maailmas me oleksime nagu selle tooli peal. Selle tooli peal. Ja kui ma seisaksin siia peale praegu tooli peale, sul oleks väga lihtne mind siit ümber lükata. Aga kui meil on 10, 20, 30 tooli, on juba raske. Sest kui ma üksi seisan ja võitlen üksinda, see maailm kisub ühele poole, teisele poole, kolmandale poole, neljandale poole ja lihtsalt hoida siin kinni, sest see ala on nii väike. Aga kui me paneks kõik need toolid kokku ilusti, ala läheb suuremaks, on juba raskem. Ja kui me kõik seisame nende toolide peal. See on täpselt sama, meil on vaja õppida ühte teist pingviinidest. On näinud saadud pingviinidest keegi, kes on lõunapoolusel. Kui läheb hästi külmaks ja olud lähevad täiesti karmiks, me räägime -60, ma ei tea palju, seal on -70. Mida nad teevad? Nad ei lähe kõik igaüks oma pessa hoopal, ei, nad tulevad kõik kokku. Nad tulevad kõik kokku ja hakkab rotatsioon pihta. Et algul on keskel on soe olla ja väljas on külm. Ja lapsed ja nõrgemad on keskel ja tugevamad väljaspool ja ka nemad vahetuvad muudkui kogu aeg. Et võtavad seda väljaspoolt ja siis kaitsevad. Ja nad on koos. Miks? Sest külm on, midagi raskust on. Kristlaste puhul on see, kui raskused tulevad pahandumised, ükskõik mis tulevad, selle asemel tulla kokku, et odavalt seisame usus. Me pahandume, jookseme minema, jookseme laiali. Ja see on see, mida kurat tahab teha. Selle asemel, et joosta kokku, oot. Me jätkame armastuskäi, me jätkame meeleparandusega, me jätkame Jumala teen, me jätkame sellega. Miks? Sest kui kurat saab meid laiali pillutatud, siia, siis tegelikult on nõrgad ja kogudused on tänapäeval natukene liiga nõrgad. Peaks olema tugevamad. Amen. Sest paljud seisavad ise. Meie oleme kõige paremad, me oleme kõige tugevamad, me oleme kõige pühamad. Ei ole. Me oleme pühad, me oleme midagi teinud. Me oleme pühad selle pärast, mida Jeesus on teinud. Amen. Ja see on üks osa nagu sellest, mis... Aga see ongi, see saab alguse sellest, me hakkame osadus olema isaga, siis see karakteristika hakkab meis tööle. Amen. Halleluja. Ma usun, et issi on väga very pleased. Ja issil on hea meel.
Issi, ma usun, et sa ei tulla rajada oma trooni me ülistusele täna. Tulla häbib meie läheduses, meiega koos. Milline privileeg ülistada Jumala. Milline privileeg. Halleluuja. Milline võidmine. Milline lähedus. Milline. Issi, sa oled imeline Jumal. Sa oled hea Jumal. Sa oled auline. Ja Jumal on hea. Jumal on hea. Milline privileeg ülistada. Halleluuja. Halleluuja. Seni, kui hingeõhk on sees, me kiidame, ülistame Jumala. Seni, kui me kõnnime siin maa peal, me ülistame ja läheme sinna, kui tema läheb. Selle laulajal mulle meenus kirjakoht Piiblist. Et sinna, kui sina lähed mina ka, meenus kirjakoht. Kui Jumal ütles Iisraeli rahvale, tõotuse pärast ma saadan teid tõotatud maale. Seal kui piima ja mett voolab. Ma olen tõotanud Abrahamile, Iisakile, Jaakobile. Aga siis ta ütleb, aga ma ise ei saa tulla kaasa. Ma läkitan ingli, aga ma ei saa tulla kaasa, sest kuna Iisraeli rahvas tuli üleastu rahvas, kui ma tulen kaasa, ma pean, leping. Ta ütleb lepingu pärast. Ja mida Mooses ütleb? Jumal, kui sina ära tule, ära palun vii meid sinna maale. Ja meil peaks olema sama suhtumine. Need piimamäed, need piimajõed, need rikkused, savi. Kui Jumalat ei ole, me ei taha seda kõike. Me tahame seda kõike koos Jumalaga. See oli Moosese suhtumine. Jumal, anna meile andeks, me oleme eksinud, aga me ei lähe ilma sinuta. Me läheme sinna, kus sina oled. Me jääme sinna, kus sina oled. Me ei taha minna sinna, kus sind ei ole. See peaks olema meie kõigi suhtumine. Halleluuja. Amen. Amen, amen. Ja mis on tema puhul on praegu? Paraku ta on igal pool, kus sa oled. Ta on igal pool, kus sa... Kõike, mida me vaatame, kõike, mida me räägime, kõik kohad, kus me viibime, kes on seal sinuga kogu aeg kaasas. Püha vaim, Jumal ise on sinuga kaasas. Amen. Halleluuja. Kas pole imeline? See paneb asjad teise perspektiivi kohe, on ju? Halleluuja. Amen, amen, amen. Kui hea ülistada. Kui mõnus. Me Jumal väärib kiitust. Halleluuja. Milline privileeg, milline. Ma ei rausa kogenud, meie Jumal on nii pliist. Ma ei tea, kuidas eesti keeles. Pliist. No. Rahul olev. Kogenud, meie Jumal on väga rahul olev praegu. Halleluuja. Kiitus Jumal. Kiitus Jumal. See on see, kui me südamed viime tema ette. Ütleme, et Jumal, me armastame, me kiidame sind, me ülistame sind. Kogu südamest, kogu hingest, kogu jõust, kogu väest. Me anname kogu au ja kiitus Jumalale. Halleluuja. Halleluuja. Ja mõnus magus ligi olla, mõnus magus olek on. Ja kui teete, see on ainult 0,01%, mida me kogeme taevast tema trooniruumis. Ma ei tea, ma ei ole olnud seal kunagi, aga kui see on juba nii hea, kui see on juba nii mõnus, kui see on juba nii magus, see on juba... Mõtle, kui sa oled reaalselt tema trooniruumis, kus me oleme teel. Amen? Halleluuja. Aga ma tahaks täna minna sõnasse. Sõna otseses mõttes sõnasse. Läheme loeme sõna. Läheme Peetruse kirja. Võtan siit välja. Ja ma mõtlesin täna, mida mul oli üks teema, teine teema. Ja ma mõtlesin, et lähme sõnasse. Võtame sõna. Ja me lähme teise Peetruse kirja. Kellel meeldib sõnasse minna? Kellel meeldib sõna lugeda? Meeldib kellegile? Amen. Mulle ka meeldib sõna. Sest alguses oli sõna, sõna oli Jumala juures ja sõna oli Jumal. Järelikult kõik, see ongi see, et mina arvan nii nagu see sõna ütleb. Nii nagu see sõna kirjutab, täpselt nii see on. Ma tean, et meile meeldivad magusad tõotused Piiblist. Halleluuja, see on hea imeline. Meile peab meeldima kõik Piiblist. Meile peab meeldima meeleparandus, meile peab meeldima muutumine, me peame õppima olema tänulikud, me peame õppima olema rõõmsad, me peame õppima palvetama. Ja palve ei ole lihtsalt mingi religioon asi. Palve on osadus Jumalaga. Me läheme ja räägime Jumalaga. Amen. Aga me läheme teise Peetruse kirja täna. Ja siin Peetrus kirjutab, mulle nii meeldib see kiri,
Ja minu arust võimas kiri, mis Jumala vaim on andnud. Hakkame kohe esimesest salmist. Siimon Peetrus, Jeesuse Kristuse sulane. Vaata, kuidas ta tutvustab ennast. Ta ei tutvusta, ma olen apostel, ma olen prohvet, ma olen pastor. Ta ütleb, ma olen kes? Ma olen Jeesuse Kristuse sulane. Kusjuures tänapäeval on natukene, me oleme ettevaatlikud. Ma olen kahjuks kokku puutunud, ma ei ole kohtumõista midagi, aga midagi minu sees kriibib või häirib natukene, kui on teatud inimesed vahetavad oma seda nime ja nad käivad ringi, ma olen apostel see ja see, ma olen apostel see ja see. Ja pean päris palju jutlustada, vahetada oma nimed ära, ma olen apostel see ja see. Ja kuna ma tean natukene tagatausta asju, ma näen seal natukene uhkuse tooni. Miks nad tahavad olla apostlid kõik? Sest Jeesusel oli 12 apostlit. Nad tunnevad nagu tähtsuse, nagu siuke nagu, aga ma vaatan apostlite raamatus, või vaatan Peetrust, või vaatan Paulust, siis nad kunagi ringid, ma olen apostel see. Esimene asi, me oleme sulased, me oleme teenrid, nad tulevad alandlikkusega alati. Nad tulevad alati aland, sa näed seda teatud alandlikku tooni seal. Ja teistpidi, kui keegi ütleb, et ma olen apostel, siis küsi kohe, et mitu kogudest sa oled rajanud. Et apostlite tegelikult, kui sa vaatad, see tähendus on läkitatu või kes läheb välja, ja kui tänapäeval ütleb teistpidi, missionäärid. Nagu Paulus käis, ta oli apostel Paulus, ta käis mööda maad ja rajas kogudusi. Ja seal on oma kutsumine olemas. Aga esimese kohal on see, et mulle meeldib see, ütleb Siimon Peetrus, Jeesuse Kristuse sulane ja apostel. Kes sa oled? Ma olen teener, ma alistun oma elu Jeesu kõigepealt ja amet on mul apostel. Neile, kes on saanud niisama kalli usu, kui meiegi, meie Jumala õnnistagi Jeesu Kristuse õiguses. Kellele see kiri on? Neile, kes on saanud selle sama kalli usu nagu meiegi. Ta kutsub seda usku milleks? Kalliks. Kas pole huvitav? Kes on saanud selle ja Jumala õnnistagi Jeesus Kristuse õiguses. Ja siis ütleb, armu ja rahu lisatagu teile kui palju? Rohkesti Jumala ja Jeesuse meissanda tunnetuses. Kui nad tahavad armu, rahu, ja mida nad tahavad, ja me tunneksime ära Jumala ja Jeesuse. Amen. Ja Efesuse kirjast ütleb Paulus, ärge olge rumalad, mõistke, mis on issand tahtmine. Kiri ja palve on ka, et ta annaks meile mida? Tarkus, ilmuse vaimu. Milleks? Tema tundmiseks. Jumal tahab tegelikult, et me tunneksime teda. Kui palju öeldakse, me ei tea, mis on Jumala tahe ja mis on see ja mis on too ja mis on kolmas ja kes mõistab Jumala suuri. Jumal tahab, et me mõistaksime teda. Jumal, miks? Ta on avaisa. Ta tahab, et me tunneksime, teaksime. Ja kust me leiame tema tahte, kust leiame tema tundmise? Tema sõnast. Amen. Ja kui me teame tema sõna, kui me teame, mis siin on kirjas, meil on julgus minna Jumala, et me saame iga kord palvesse minna. Kas ta ei ütle ka, Jeesus ütle Johannese evangeeliumis, kui te jääte minusse ja minu sõnad jäävad teisse, siis paluge isalt, mida iganes te tahate ja see saab teile. Kas pole huvitav? Tihtipeale me läheme palume isalt kõike, aga mis paljud ei saa, sest me ei tunne Jumala sõna ja me läheme väljaspoole tema sõna midagi küsima. Aga ta ütleb, kui te jääte minusse ja minu sõnad jäävad teisse, siis paluge, mida iganes te tahate. Ja see sünnib teile. Ja kui me jääme Jeesusesse ja me jääme tema sõnasse, mis juhtub? Me süda ja kõik jääb õigeks Jumala ees. Kõiges. Ja meil on julgus Jumala ees. Amen. Ja see sama kiri on kirjutatud kõikidele. Ja sealt ütleb ka armu, rahu ja Jumala Jeesuse tunnetuses. Vaata, mis ta ütleb. Mulle meeldib 3. salm, kui lemmikuid salme selles kirjas. Ta ütleb, nõnda nagu tema jumalik vägi. Mis asi? Mis? Jumalik vägi. Kui hämmastav on see, kui palju Jumal räägib oma väest meie sees. Kui me eelmine kord vaatasime ka Galaatia kirjast, ta ütleb, et kes olete saanud, mille? Tema vaimu ja tema, kus ta ütleb, mis ta ütles Galaatia kirjas?
Kus see kirjakoht täpselt ütles? Mul on valest kirjas, siin klappi. Tema, kes siis annab teile vaimu ja teeb mida? Vägevaid tegusid. Kus kohas? Kes kohas? Teie sees. Järelikult Jumal on andnud sulle oma vaimu ja teeb mida? Vägevaid tegusid. Kus kohas? Sinu sees. Siin ta ütleb jälle, nõnda tema jumalik vägi. Kas ta ei ütle midagi, Korinthuse kirjas ütleb, ja ta on andnud oma armu, kuidas? Rikkalikult, oma väge rikkalikult. Saad aru, alati on see miks, et meil oleks kõike küll, et me oleksime rikkad, iga hea teadus, kogu aeg on me ei ole lihtsalt võitjad, on ju? Et me oleme rohkem kui võitjad. Tema vägi saab meie sees mille? Täie võimuse. Kogu aeg ta räägib oma väest, siis see vägi on kus kohas, ta on sinu sees ja ta on sulle kuna kätte saadav. Kogu aeg. Sest ju püha vaim meie sees on kohal seisev abi sinu jaoks kogu aeg. Amen. Ja see on nagu tema jumalik vägi on meile annetanud või siis kinkinud. Annetuse kinkimise tähendab midagi, me oleme jumala väe läbi saanud tasuta. Me ei ole selle eest mitte mingit hinda pidanud maksma. On ju nii? Keegi teine maksis hinna. Jumal maksis hinna, Jeesus maksis hinna ja tema jumalik vägi on meile andnud ja kinkinud. Järelikult midagi on meile antud, midagi tema väe läbi. Mida? Mida vajatakse eluks. Mida iganes me vajame eluks, siin maa peal, tema jumalik vägi on meile selle andnud tasuta. Ja jumala kartuseks või jumala tunnetamiseks. Amen. Kõik on meil olemas ja see saab alguse kuskohast jumala sõnast. Me hakkame jumala sõna lugema, me hakkame jumala sõna uurima ja sealt tuleb meile kõik, mida on vaja jumala teenimiseks, jumala tundmiseks. Selle läbi me tunneme tema ära. Aga kuidas see on meile tulnud tema väe kaudu? See ei ole lihtsalt maintsin, võtame midagi. Ei ole, ta ütleb tema jumalik vägi. Tema jumalik, me ei tohi ära unustada just see vägi. Me palume ka, et armuandid, üks on väeavaldus, me tahame näha mida? Jumala väeavaldus, Jumal kinnitas oma sõna tunnustähtede imed. Siruta oma käsid, tunnustähtede imed, sünniks sinu püha sulaste Jeesus nime. Kogu aeg on mingi Jumala vägi. Jumala vägi oli kohal. Jumala vägi oli kohal. Jeesus oli seal ja mis ta ütleb? Jumala vägi oli kohal, et mida teha? Terveks teha, täpselt. See on ühes kohas Piibel. Jumala vägi oli kohal, et terveks teha. Jumala vägi on kohal, me peame usu läbi kinni haarama sellest. Ja mis oli kõige kurven selle koha pealt, ütles, et Jumala vägi oli kohal, et terveks teha, aga terveks sai ainult tookord. Keegi mäletab see lugu? See on see, kui Jeesus oli kodus ja tuli 4 meest, lassid 5. ja lõhkusid katus ära ja ta ütleb, et Jumala vägi oli seal, et terveks teha ja üks ainus see terveks, sest nad haastasid usu läbi selle sisse, võtsid usu läbi selle vastu. Täpselt sama, et Jumala vägi on olemas meie jaoks, et meil oleks kõike, mida vajame eluks ja Jumala kartuseks. Aga miks me siis miks mul siis ei ole, miks ei ole? See järgmine osa sellest salmist annab meile mõista tema tunnetuse kaudu, kes me on kutsunud oma au ja vooruslikkusega. Kuidas me mida rohkem me õpime tundma Jumalat, mida rohkem me tunnetame Jumala ära, seda rohkem me astume selle väe sisse. Kas pole põnev? Järelikult, mida rohkem oleme osadus Jumalaga, mida rohkem me tema sarnaseks saame, mida rohkem osadus oleme, seda rohkem me astume selle väe sisse ja haarame selle väest kinni. Amen. Ja kui sellest põnev oli see, Jumala vägi on kogu aeg kohal. Vaata, veritõbuse naise lugu ka. Ütleb, et ta puudutas ja mis juhtus? Ta sai terveks midagi lahku. Jeesus ütles, ma tundsin väge endast lahku. Ma tundsin, saad aru? Üks puudutus pani Jeesuse seisma. Kas Piibel ütleb ka, et ühe inimese, mitme inimese? Ühe inimese südames tuleb palve, teeb mida? Mida teeb? Palju väge või suure väe kätte saadavaks. Kas sa ütlete? Jüngrid ütles, et mis sa seisma, paljud näpivad siin, paljud katsuvad uudishimust, aga tuli üks,
kes haaras usu läbi kinni, ta tõmbas selle väe välja. Samamoodi Jumala vägi on meile antud selle jaoks, et tema jumalik vägi on meile kinkinud juba midagi, mida on vaja eluks ja Jumala kartuseks tema tundmise kaudu, kes meid on kutsunud oma au ja voorustusega. Kuule nüüd 4. salm. Millega on meile kingitud kallid ja suurimad tõotused? Meil on kingitud mis asjad? Meil on kingitud, jälle, antud. Me teame, et uus leping on rajatud, millele ütleb parimatele tõotustele. Meil on kingitud need tõotused. Kas pole mitte? Meil on midagi antud, tasuta jälle. Jumala väe läbi. Et me nende läbi saaksime osa millest? Nende kingituste ja tõotuste läbi me saame osa millest? Jumalikust loomust. Selle läbi me õpime tundma Jumala loomu iseloomu siis. Kes on Jumal? Meil on kingitud need asjad. See näitab seda, mida rohkem me oleme sõnas, mida rohkem me oleme palun, mida rohkem me vedame aega Jumalaga, seda rohkem me haarame kinni, mida rohkem me uuendame meeli Jumala sõnaga. Kuidas see naine tõmbas väe? Sest ta mõtles iseenesest, kui ma vaid saaksin puudutada tema palistust, ma saan terveks. Seal ei olnud kahtlust. Sest ta teadis, et Jeesus käib ja tervendab. Mul ei ole vaja rohkem, kui ma saaks ainult puudutada. Ainult puudutada. See ei olnud wishing thinking. See ei ole soovmõtlemine. See ei ole soovlik või soovmõtlemine. See on kindel otsus. Täpselt ka hea naine tuli Jeesuse juurde. Mäletate? Ta tuli ta juurde, issand halastu mu peale. Issand halastu mu peale. Ta ei tee väljagi. Aga seal pidi olema üks otsuse kindlus selles naises. Ma ei lähe ära enne, kui ma saan seda, mille pärast ma tulin. Tänapäeval annavad inimesed liiga kiiresti alla. Aga Piibel ütleb ka meile. Me saame omal ajal lõigata, kui me ei väsi ära. Jumala tõotused on millised? Jah ja amen. Siin ta ütleb, ja millega ta meil on kingitud. Meil on juba kingitud, saad aru? Vaata, point on selles, need on juba olemas. Need ei saa kunagi kingitud, need on juba antud meile. See on täpselt samamoodi, kui tobes oleks, ma ütlen, et näed, ma kingin selle piibli sulle. Sa võtad selle enda kätte ja nüüd sa hakkad, oleks mul ometi see piibel, oleks mul see ometi piibel. See on su käes juba, see on sinu oma juba nagu, et ma annan sulle uue parema, see on ära kasutatud. See on täpselt sama, et või teine asi, et sul on pangaarvel juba 1000 eurot, oleks mul see raha, sa vaatad seda numbrit, aga lihtsalt on vaja võtta kasutada seda. Amen. Või teine asi on see, nagu Kenneth Hagin rääkis ühe huvitav loo. Minul on ka ükskord, mul on ka juhtunud see sama lugu, aga mul on Kenneth Hagini loo. Mul on ka juhtunud täpselt samasugune lugu. Ütlesid, et ta rääkis loo siis, et käis ringi, raha ei olnud, midagi ei olnud ja niisama ütles, et jumal, et mis on, niisama hakkas rahakotis sobrama ja vastas ühes peidetus taskus sahtis $20. Wow! Ja ütles, tegelikult ütles huvitav, see raha oli mul seal kogu aeg olemas. Ma isegi ei tea, kui kaua see võib-olla aasta oli seal olemas. Ta oli kogu aeg olemas, aga ma ei teadnud selle olemasolust ja ma ei saanud seda kunagi oma jaoks tööle panna. Ka mina olen leidnud oma talvejopi taskust. Nüüd välja, oleks vaja, viiekat oleks vaja, ongi viiekas, kui see siia sai. Ja võtsid talvejoped, oli seal olnud võib-olla 6 kuud, 7 kuud. See raha oli mul kogu aeg olemas. Aga kuna ma ei teadnud sellest olemasolust, ma ei teadnud, kellele see kuulus? See kuulus kogu aeg mulle, see oli kogu aeg minu isiklik omand. Aga kuna ma ei teadnud selle olemasolust, ma ei saanud seda kunagi oma jaoks tööle panna. See on ka tihtipeale, et kristlased ei tea tegelikult, mis neile kuulub. Miks? Sest nad ei võta kätte, nad ei uuri sõna, nad ei pane seda praktikasse. Sest see ütleb, et see on juba kingitud meile. See on juba meie oma. Aga võtta siin ongi see, miks ei ole,
kui te olete põgenenud ära hukkumisest, mis maailmas on himude tõttu. See ongi see, me peame ära põgenema kuskilt. Miks me ei saa osa loomusest ja sellest, me tahame olla veel sõber maailmaga. Me tahame veel käia läbi maailmaga. Aga ütleb, me peame ära põgenema, kuhu? Aga see ongi see põgenemine on see, võtame ka lihtne näide, siin on lihtne näide. Jumal tegi fantastilise ilusa ilma täna meile. Kas polnud mitte? Kas polnud imeline ilus? Ma ütlesin, Jumal, ma tänan selle imelise ilma eest, et ma võin minna sooilmaga kogudusse täna. Päike paistab, ilm on ilus, imeline päev, püha päev, hingamispäev, ma saan teenida selle ilusal ilmal Jumalat. See on minu mõttemaailm. Paljud mõtlevad, ilus ilm, kuule, harva on ilusaid ilmi, pühapäeval on küll jälle ilus ilm, lähme randa. Ja siis sellega nad ei õpi tundma Jumalat, või nad õpivad tundma maailmaviise. Ja see ongi see on siin kirjas, ja täna me õpetame sellest, aga inimesed ei kuule seda, kes siin ei ole, ja nad ei saa teada, et neile kuulub midagi. On ju tegelikult niimoodi. Nii lihtne see ongi. Miks inimesed ei käi, sest nad ei uuri, nad ei võta kätte, nad ei tea, mis neile kuulub. Mina võtan alati, ma ütlesin, Jumal, ma tänan, kusjuures vahepeal on natukene, kunagi oli siuke, ma ütlen, et irooniline või siuke, et Jumal, pühapäev, jälle ilus ilm. Kõik peavad ilus ilmad. Miks sa annad pühapäeval ranna ilmad? Ja ma rääkisin üks päev Jumalaga, Jumal, ma annan sulle ilus ilmad, sul oleks tore minna kogudusse. Aitäh issi. Ja nüüd mul on suhtumine, et ma tänan ilusad päikse ilmadega. Küll kõik muud tööd saavad tehtud. Tänan hingamispäev, tänan Jumala teenispäev, ma annan oma lepinguga sulle, ma teenin sind sel päeval. Ja mida ilusam ja parem soojam ilm, seda mõnusam, mugavam on sind teenida sel päeval. Kas pole huvitav? On ju? Ja täna me õpime tundma, meil on kingitud Jumala vägi, meil on kingitud tõotused, meil on antud midagi. Me ei saa kunagi, need on meie omad juba. Mis on tõotus? See tõotus on tervenemine on sulle tõotus. Mida sul on vaja? Alati, kui sul on midagi Jumalalt vaja, leia alati kirjakoht selle jaoks. Alati. Ükskõik, mida sul Jumalalt vaja, leia. See ütleb, et kui te jääte minusse ja minu sõnad jäävad teisse, siis paluge, mida iganes tahate, ja see sünnib teile. Paljud ütlevad, ma loodan, et see on Jumala tahe. Tee kindlaks, kas see on Jumala tahe. Ja kui sa teed kindlaks, et see on Jumala tahe, siis sul saab see olema. Sest sa saad oma usu selle tahte peale välja panna. Me kõik teame, et tervenemine kuulub meile. See on tõotus meil, see on kingitus meil, on ju nii? Ja nüüd me leiame kirjakohad, mis kellegi jaoks. Kelle jaoks on Galaatia 3.13, on ju. Kelle jaoks on Jesaja 53, kelle jaoks on 1. Peetruse 2.24, kelle jaoks on Matteuse 7, ma ei mäleta, mis seal, pääst ei mäleta praegu, see ütleb ka, et kiri täide läheks. Tõepoolest võttis ennast peale meie haigus, kandis meie tõved. Või Moosese raamatus on, mina Jehova olen sinu ravija. Amen. Mille peale? Need on kirjakohad. Või küsimus on see, kas Jumal tahab, et ma terveks saan? Matteuse 8. peatükk, 1. salmis alati ütleb, ja pidali tõbene tuli tema juurde ja küsis, issand, kui sa tahad, võid sa mind puhtaks teha või terveks teha. Mida Jeesus vastab? Ilma ühegi argumendita ta vastab talle, ma tahan, sa puhtaks. Ühtegi muud sõna ei ole. Lihtne, Jumal tahab. Ta isegi ei sea ette, kuule, sa pead meelt parandama, sa pead põlvili viskama, sa pead, ma ei tea, mida tegema. Ma tahan, sa terveks. Nii lihtne see oligi tegelikult. Me üritame teha neid igasuguseid suuri, ma ei tea, pühasid tegusid teinekord. Me peame leidma sõnast tõotused, mis on meile kingitud juba. Rahu on kingitud, rõõm on kingitud, õigus on kingitud meile. Ja me peame käima. Aga miks me ei käi, sest me ei taha ära põgeneda maailma himudest. Sest ta ütleb siin edasi, kui te olete põgenenud ära hukkumisest, mis maailmas on himude tõttu, siis kandke selle pärast kõike pidi hoolt, osutage oma usus vooruslikust ja vooruslikust tunnetuses. Tunnetuses taltumust, taltumuses kannatlikkuses Jumala kartust. Jumala kartuses vanna armastust ja venna armastust kõikide vastu. See on, miks me ei saa tihtipeale kätte, me ei taha lugeda neid järgmisi salmi, mis siin kirjas on. Me peame ära põgenema maailmast, me peame ära maailmasüsteemist, me ei tohi mugavdada selle süsteemiga, me peame haarama kinni Jumal. Me hakkame kasvama kannatlikkuses, taltumuses, armastus.
Vaata, üks asi, mis on kunagi Jumala vaim ütles siin koguduses, jutus läbi, kui keegi pani tähele, et inimestel meil ei ole tihtipeale probleem uskuda tervist või jõukus või asjad. Aga tihtipeale on see usuringkonna suurim probleem, nad ei ole veel küpsed või täislikud milles? Armastuses, pikmeel, kannatud, lahkus, andus, uskuda parimat igast inimesest. See on ka üks osa. Siit ta ütleb ka venna armastust ja armastust kõikide vastu. Amen. 8. salm. Väga hea salm. Sest kui teil seda kõike on ja veel lisatakse, kui meil seda kõike on, siis seda veel lisatakse meile, siis ei lase see teil olla viitsimatud, viljatud, mis on Jeesus Kristuse tunnetamises. Kujutad ette, kui me oleme püsivad Jumala sõnas, kasvame tunnetuses, põgeneme ära maailmas himu tõttu, siis see ei lase meil olla viljatud. See lisatakse juurde. Mida juurde? Jumala tundmist lisatakse meile kogu aeg juurde. Aga see ongi see, me peame tegema vahe sisse maailmaga. Kas pole huvitav? Kuskilt tuleb ära põgeneda, kellegi juurde tuleb põgeneda ja teha kellegi moodi või olla kellegi moodi. Kas pole huvitav? Ja kui me seda rohkem oleme, seda lisatakse juurde, mida? Jumala tunnetamist, Jumala tundmist lisatakse meile muud kui juurde. Amen. Aga 9. salm. Aga kellel see kõik, mis asi? Puudub, on milline? Pime, lühinägelik ja on unustanud puhastada endistest pattudest. Sellepärast, vennad, püüdke seda enam teha kindlaks oma kutsumine ja valik, sest kui te seda teete, siis te ei komista iialgi. Sest nõnda avaneb teile rohkel mõõdul sissepääs me issanda ja õnnistage Jeesus Kristus igavesse kuningriiki. Kui palju me tahame, et me sissepääs kuningriiki oleks milline? Rohkel mõõdul, avaneb teile rohkel mõõdul. Amen. Järelikult, mida rohkem me oleme, vaata, siin kunagi keegi ütles väga hästi, ma mäletan, kas oli Tšerisse välja või keegi ütles, et paljud kristlased hängivad selle piiri peal. Ühe jalaga maailmas, ühe jalaga Jumala juures, ühe jalaga maailmas, siis kõnnivad niimoodi. Üritavad teenida 2 isandat. Ja Piiblis sa ei saa teenida 2 isandat. Siis mõned hängivad selle piiri ääres kohe. Et nad kuidagi tahab tõmmata. Aga Piibel ütleb, et ei, hoia eemale selles ja kasva Jumalas, sest Jumala vägi saab siis täie võimsust. Jumala vägi sinu sees hakkab sulle sinu elus tööle ja sa saad kõik, mida sa vaja eluks Jumala kartuseks. Amen. Aga Teris veel ütles vist, keegi ütles, et kui siin on see fence on siin, siis ma olen sellest 3 meetrit eemale, ehitan siia teise fence'i ja olen sellest 3 korda eemale, ehitan siia ka veel, et ma oleksin sellest väga kaugel, ma teen väga konkreetse piiri. Sest vaata, need himud hukutavad meid, need himud kisuvad meid Jumalast kogu aeg eemale. See on see nagu laul 74 vist on see, peaaegu ma oleks eksinud, peaaegu ma olen komistanud, ma vaatan, kuidas õelad õitsavad, paksud ja rasvased ja vohavad ja kihavad. Aga me ei tohi unustada sama, mis me enne lugesime. Jumal ütles, et senikaua kui on maa. Ei lõpe küll lõikus päike ja päev ja öö kõik. Ja ta ütleb, aga Jumal laseb päiksel paista kelle peale? Õige õela peale. Amen. Ja kas miks siin samast loed, ma ei tea, kas me täna jõuame lõpuni, me läheme nii kaugele, kui jõuame, sa loed ise lõpuni, lõpupul ütleb, et miks see kõik on niimoodi, ära pea võõraks Jumala headus, pika meelsust, ta ootab, et kõik inimesed tuleksid kuhu? Tõe tundmisele, meele parandusele. Amen. Ja siit ütleb 12 salm. Sellepärast ma tahan alati teile seda meele tuletada. Ehk te küll seda teate ja olete kindlasti rajatud tõele, mis teil käes on. Vaata, kui huvitav. Ma tahan seda teile, kuigi ma tean, et te teate tõde. Ma tean, et te olete rajatud kindlalt tõele, aga ometi ma tahan teile seda, mida teha? Meelde tuletada. Paulus ütles sama, ühte ja sama kirjutades ei tööta mind. Ta ütleb, olge rõõmsad kõigepealt. Ühte sama kirjutades ei tööta mind, aga teid see kinnitab.
Järelikult, mida rohkem oleme sõnas, mida rohkem oleme koos Jumalaga, me õpime tundma tõotused ja me saame aru, mis meile kuulub. Amen. See ongi see, täpselt sama, see meele uuendamise teema ja meelde uuendamine on nii tähtis. Ta ütleb ka, vaata, kas pole huvitav, Rooma 12.2 ütleb, muutuge teistsuguseks sellest maailmast. Kuidas? Oma meele uuendamise teel. Uurides, mis on Jumala hea, meelepärane ja täielik tahtmine. Ja see sõna uurimine, ma kunagi vaatasin, mida see tähendab. See tähendab seda täpselt sama nagu, kuidas kõige parem kirjeldus on, keegi neid CSI filme, kus mingi kuritegu toimub, siis pannakse lint ümber, politsei lint ümber ja siis nad tulevad valgedes kostüümides sisse. On nii? Miks nad panevad valge kostüümid sisse? Ennast kummikindad kätte, valge kostüümid, kõik prillid pähe. Miks nad panevad selle? Ja mitte rikkuda seda, mis seal on, mitte midagi lisada juurde. Mitte midagi lisada juurde ja hakkavad üksi pulgi uurima. Siin on karvakene, siin on sõrmejäljekene, siit järku saame mingi nahatükike. Ja see on see, nad ei lähe niimoodi, et see. Me ei leidnud midagi. Või neil on need spetsiaalsed kleepivad paberid, lähevad siia, iga ruutsentimeetri käivad läbi, et leida mingit tõestus, midagi. Täpselt samamoodi Jumala sõnaga. Loen kirja kohe ära, ma ei jookse üle, kuule, siin ja ma ostsin läbi Piibli, uurin ja veendun, et Jumala tahe on täiuslik tervis mu jaoks. Mitte see, et keegi kantslist ütles, et Jumal ei taha sind terveks teha. Jumala taha, et sa oled haige. Seda õpetatakse Eestis kogudustes, mis on absoluutselt vale ja süüdistab ja annab Jumalast väga halva mulje. Ja see ütleb ka seda, et see, mis Jeesus risti peal tegi, ei ole midagi väärt. Ja inimesel on vaja jõuda tõe tundmisele, aga see, kuidas sa jõuad? Jumala sõna. Mina mõtlen tegelikult Kenneth Hagini puhul. Ma ei tea, et kellelgi teisel see oleks juhtunud, aga ta ütles, et ma ei tea, kas see juhtus või ta ütles. Nüüd ma kuulasin seda jutust üpris ammu, aga minu arust see juhtus, ja ikka juhtus, oli see, et ta pani haigetel käsi peale ja üks mees kukkus surnud maha. Ja läks palatas haigetest edasi. See, et keegi surnud maha kukkus, see keegi terveks ei saanud, ei tähenda, et Jumal pole tervendaja. Ütles, ma ei tea, mis juhtus, ma ei tea, mis oli, aga see ei muutnud seda fakti, et Jumal on tervendaja. Ja see ongi see uurimine. Et me ei raja oma elu kogemustele, me ei raja see, mis juhtus. Me ei raja, et see või see on, ei. Me rajame oma usu Jumala sõnale, tema tundmisele, me õpime Jumalat tundma. See on nagu mulle keegi kunagi ütles, et ma tean, sa mõtled täpselt, niimoodi sa oled täpselt. Ma ütlesin, et ei ole, ma ei mõtle, ma mõtlesin hoopis praegu, mõtlen hoopis nendele asjadele, hei, sa valetad mulle. Sa mõtled seda. Miks? Sest see rahuldas tema süüdistus minu vastu, see rahuldas tema mingit sükest, et minul oleks õigus ja sinul oleks vale. Ma ütlesin, et ei. Täpselt sama tehakse Jumalaga. Jumal saab must ju aru. Jumal saab aru, Jumal ütleb, paranda meelt. Muutu. Tule minu ligi, tule mina sinu ligi. Saad aru? See ongi see. Täpselt sama, miks paljud kristlased käin nendes väesed õutuses, sest tahavad, Jumal ütleb, tule, tunne mind ära, sa saad osa sellest väest. Halleluuja. Ja mõni ütleb, ma olen eksinud, me kõik oleme eksinud, parandame meelt, lähme edasi. Ma olen jõudnud punkti ma elust, kui ma näen ühte viga, ükskõik mida ma teen, Jumal, ma olen sellest pisarates, ma parandan meelt, ma olen eksinud, ma tahan muutust. Ma tahan osa saada väest. Ma tahan osa saada nendest tõotustest. Ja mida rohkem oleme Jumal ligi, seda rohkem õpime teda tundma ja me õpime tundma kedagi, kelle käest need tõotused tulevad. Ja ta ütlebki, et seda ühte sama kirjutad, see töötab mind, ma tuletan teile meelde, see kinnitab teid. Ma tean, et olete rajatud, ma tean, et te teate, aga ma ikka tuletan meelde. Ja me ei tohiks mitte kunagi öelda Jumala sõna kohta, ma juba olen seda kuulnud, ma juba tean seda. Mulle meeldib, nagu Nancy ütles väga hästi. Ükskord. Markus 11.23. Ma olen sellest väga palju kuulnud.
ja ka temal oli see, et juba jälle kuulnud. Ja siis ta ütles, et ta tegi otsuse. Mis siis, et ma olen juba 1000 korda kuulnud sellest. Jumal, ju seal on midagi, millest ma aru ei saa. Juba seal on midagi. Ja ma tänan, et sa austad mind. Ma võin ikka kuulda sinu sõna selle kirjakoha kohta. Seal on midagi, mida sa tahad mulle veel näidata ja mulle veel õpetada sellest kirjakohast. Ja kui me võtame selle suhtumise, ei ole kaua elä mööda, kui me kõnnime meeletus Jumala ligiolus väes ja kõigest sellest, kui meil on see suhtumine. Jumal, sinu sõna on imeliselt püha. Et ma tahan ka hoolt kanda, et teil pärast minu lahkut alati oleks võimalik seda meile tuletada. Mis ta siis Peetrus tegi? Pani kirja selle meile. Kuidas me tuletame seda kogu aeg meelde? Me on kirja pandud sõna, Jumala sõna ja me muudkui loeme, kuni saab osa meist, me uuendame meeled Jumala sõnaga. Me Jumala vägi on meile andnud kõik, mida vaja eluks Jumala kartuseks tema tundmise kaudu. Mida rohkem ma tunnen Jumalat, aga ma pean põgenema ära maailmast, mis viib mind hukule himude tõttu. Ma pean ära põgenema kuskilt, ma pean Jumala ligi põgenema. Ma ei saa teenida kahte isandat, kas ma vihkan ühte armastada, need on okei, ma tahan olla rohkem Jumala ligi. Ma tahan osa saada sellest väest. Ma tahan, et see vägi minu sees saaks täie võimuse. Amen. See on täpselt see sama, et ma tean, et mulle kuulub, või teine asi on see tihtipeale on see, et me teame, et sa võib-olla tead, et sulle kuulub see 1000 eurot pangaarvel, aga kui sa ei käitu selle teadmise baasil, kui sa ei käitu selle põhjal, mis sulle kuulub, ei ole sellest mitte kunagi sulle kasu. On ju nii? Sul võib olla. Sa võid käia kõigile rääkida, et sul on 1000 eurot. Nagu see kunagi ma rääkisin üks sajandi vahetusel Ameerikas üks mees leiti, surnuna leiti, kodutu mees leiti surnuna ja tuvastati lahkamisel, et ta oli surnud alatoituvusse nälga. Ja siis avastati vöö $20,000, palju iganes, keegi võib täpsustada, küll $23,000, palju oli. Ja tolle aja kohta, kui me räägime 1930, kui inimesed said $1 nädalas palka, oleks võinud elada kõige kallimas hotellis ja kõige paremaid toite. Aga kuna ta ei käitunud selle teadmise peal, mis tal oli, sest hirm oli nii suur, see vaesus ta nii suure võimu saanud tema üle, et ta ei julgenud isegi süüa osta endale. Ta suri ära. Ja see on ka kristlased tihti peale, kuna võib-olla me teame, et meil see on olemas, võib-olla kartus või hirm või mis iganes. Me ei julge astuda usu läbi selle peale välja. Võib-olla maailm, mis iganes selle on. Ja mis ongi, miks kristlased tihti peale ei käi selles väes või nad see on see, et ongi see, et Jumal, ma tahan tunda sind. Ja mida rohkem ma loen, mida rohkem ma meenutan, see kinnitab, nagu Peetrus, see kinnitab sind, see vägi on sinu, see kuulub sulle, tema jumalik vägi on sulle kinginud kõik, mida ma eluks Jumala kartuseks, tema tundmise kaudu. See kuulub sulle, sul on kingitud kallimad ja suurimad tõotused, parimad tõotused. Kõik on kingitud sulle. Ja vaatasin, ta ütleb, mulle meeldib see nüüd 16 salm edasi, ta ütleb, sest me ei ole issand Jeesus Kristuse väge tulemist teile teatavaks tehes mitte järginud kavalasti sepitud tühja jutte, vaid me oleme ise oma silmaga näinud tema suurt aulisust. Nüüd Peetrus, Johannes ja Jaakobus räägib sellest, nemad olid tunnistajad, oma silmaga nägi mida? Me oleme tunnistajad, me ei tee seda lihtsalt sellepärast, me oleme tunnistajad, me oleme näinud midagi. Mida nad nägid siis? Sest tema sai Jumalalt isalt austust kõige kõrgemalt ault, kui temale kostis niisugune hääl, see on minu armas poeg, kellest mul on hea meel. Ja selle hääle me kuulsime taevast tulevat, olles ühes temaga pühal mäel. See on see sama lugu, kus Jeesus läheb pühale mäele palvetama, Jeesus, Peetrus, Jaakobus, Johannes läksid kaasa ja siis Mooses ilmus, oli Eile ja Mooses vist ilmusid, kinnitasid teda ja nad nägid seda aulist, nad nägid seda kõike. Me räägime, mida me oleme näinud. Ja me ei ole, see ei ole mingi kavalast sepitud, see on tõsi, me oleme näinud, kuulnud seda. Vaata, mis ta ütleb siis edasi. Ja meil on veel kindlam. Midagi nendest nägemustest, visioonidest, kõigest on meil midagi kindlamat. Ja mis see kindlam on veel? Sõna. Kindla prohvi sõna ja te teete hästi, et te seda tähele panete kuni küünalt, mis paistab pimedas paigas, kuni päev jõuab kätte ning hoidutäht tõuseb teie südameis. Kui teete, see küünal sõna on alati valguseks. See on alati valgus meie teel. Ta ütleb, et kui pimedas, mis ütleb? Pimedas kui küünal meie sees. Sõna on alati
kuidas siin oli üks kolmapäev, kui Eda jagas seda, oli see, et kas te ei karda sellepärast, et ma olen vait? Oli vist, mis see kirja koht oli? Jesajas oli see kirja koht. Kas te ei karda enam mind sellepärast, et ma olen ainult vait? See on see, et ma ei ole rääkinud, ma ei ole ilmutanud. See ongi see sõna on see, et ütleb, et see sõna on pimedas, on valgus meile kogu aeg. See sõna ei muutu. Sõna ei muutu kunagi ja see on valguseks. See on valguseks ja järjest valgemaks saab ja valgemaks, kuni suur valgus hakkab paistma. Sest ta ütleb siin meile, ja pange tähele, kui küünalt, mis paistab pimedas paigas, kuni päev jõuab kätte ning kohtudes tõuseb teie südameis. Saad aru, see sõna. Tihtipeale inimesed ootavad ilminguid, ootavad neid asju ja kui neid ei tule, läheb pimedamaks ja igavamaks ja see on see, mis hakkab neid kiskuma ära maailma tagasi. Aga see sõna on see, mis hoiab sind kogu aeg valguses. See sõna on see, mis hoiab sind alati Jumala juures. Ja see ütleb, Peetrus ütleb, ma olen teile rääkinud, aga ma jätan teile nüüd selle kirjutatud sõna. Ja ma luban sulle, see on palju kindlam, kui need nägemused asjad. Ja see on meie valgus. Sõna lambiks meil on üks jalale, on ju nii, meil on isegi laul olemas. Amen. Ja see ongi see, mis hoiab meid valguses, on see sõna. Amen. Ja see olgu teile kõigepealt teada, ükski prohvet kuldkirjast ei ole omavolise seletuse jaoks. Sest inimese tahtel ei ole iialgi ühtegi prohveti kuulutust esile toodud, vaid pühast vaimust kantuna on inimesed rääkinud, saates seda Jumala käest. Nii, kust on see siis sõna tulnud? Püha vaimu kaudu inimeste läbi Jumala käest. Tähendab, Jumala käest, püha vaimu kaudu inimesed panid selle kirja, püha vaimu juhtimisel. Amen. Järelikult see on Jumala sõna meile antud. See on valgus meile. Halleluuja. Ja Jumala sõna ütleb, et tema jumalik vägi on andnud meile kõik, mida vajaks Jumala kaotuseks, tema tundmise kaudu. Amen. Mida rohkem me tunneme Jumalat, seda rohkem me õpime ta tundma. Siin on 2 peatükki veel. Ma ei hakka neid võtta kätte, loe, siin ta räägib, kuidas tulevad inimesed, valaõpetajad tulevad ja üritavad seda kõike ära võtta. Ja ta räägib lodevast elust, ta räägib, et eemale meelitada meid Jumala sõnast ja sellest kõigest. Amen. Ja see ongi see, et see on nimeline kiri. Jumal on andnud meile väed, andnud meile kõik, mida ma eluks Jumala kartuseks. Me käiksime seda püha elu, elaksime, ta meid kõiki kutsunud, ta ütleb, ehk kindlaks ma kutsun, kurat hakkab ütlema, miks sa oled kutsunud, kui Jumal pani sind ametisse, ütlen sulle midagi, ära hakka ümber mõtlema, Jumal ei muuda meelt. Amen. Kurat on see, kes toob kahtlused. Amen. Meil on kindlaks, Jumal, see on minu kutsumine, see on minu valik. Jumal on kutsunud mind siia kogudusse, ma olen usta, ma käin. Kurat on see, kas ikka pead, kus sa ikka pead. Tuleb järgmine, ja kui paljud inimesed jooksvad ühest kogudusest teise. Miks? Sest nii kui raskus tuleb, nii me jooksime teise kogudus. Nii kui raskus tuleb, me jooksime teise kogudusse. Ei. Miks? Sest Jumal ütles, et see on sinu kogudus, siin on sinu õnnistus, siin on sinu kõik, mis sul on vaja. Amen. Mõni mõtleb, et ma tean, et paljud jooksevad sinna. Näiteks väga huvitav lugu selle juures oli see, jälle kuulsin, kus üks inimene, vaata, paljud muudavad oma otsuseid ka maailmas raha suhtes, raha pärast, et seal on rohkem raha. Ja kus on, näiteks ütleme, noored on paljud Tallinnasse läinud elama ja maainimesed lähevad linnadesse elama tihtipeale. Ma ei ütle, et see vale on, eriti kui see on Jumala vaimus juhtimised, aga paljud lähevad motiveerides see, et seal saab rohkem raha, aga Jumal ütleb, pole siin. Samamoodi oleks ma ka võinud öelda, et Iirimaale raha on palju parem. Raha on, seal oli suuremad palgad, elu oli teistmoodi, kultuur oli teine. Ja ma ütlen, et ta ei meeldinud, mulle see oli okei, aga Jumal ütles, mine Eestisse. Ma tegin otsuse, et ma tulen Eestisse. Ja siis kõik ütlesid mulle, ma mäletan seda, kui mul on tuttavad, kes ei ole kõik kristlased, ja ütlesid, kus sa lähed? Ma lähen Võrru. Mis sa Võrru lähed? Mine Tallinnasse, mine Tartusse. Mis sa sinna Võrru? Võrrus ei ole midagi. Võrru on linn, kolgas, kõik, mine Tallinnasse, kui palju ma sain neid, ütlesin, et ei, ma olen Võrru, sest Jumal kutsus mind Võrru. Ja Jumala õnnistused on siin minu jaoks. Amen. Kuni Jumal ütleb, et kui Jumal ütleb kunagi edasi liikuda, ma liigun, aga seni, kui ta ei ütle mulle midagi, ma olen siin. Amen. Ja ma tean, siin on minu kaitse, siin on minu õnnistus, siin on kõik, mis mulle kuulub Kristuses Jeesuses.
Amen. Amen. Halleluuja, kiitus Jumalale. Ja see lugu, mis oligi see, kus üks siis oli, see oli jälle Kenneth Hagini ühes jutus, ma kuulsin, kus üks mees tahtis, siis ta oli mingi ametis töötas ja siis ta ütles, et läks Kenneth, kuule tead, et ma lähen sinna linna ja ma saan $120 rohkem kuus palka. Aga see oli see aeg, kui mõni sai ainult $10 kuus palka. See oli, saad aru, see oli, me ei oska isegi võrrelda seda summat. Ja kas sa palvetasid, küsid Jumala käest? Aga ma lähen sinna linna, siis on suurem palk nagu. Ja siis ta küsis, sa küsisid Jumala käest, et oled sa uurinud seal kogudust? Ei ole uurinud, et seal on head kogudused, aga ma lähen sinna linna, küll ma midagi leian. Ja muidugi ütles, et ma teadsin, et seal linnas ei ole ühtegi head kogudust. Ta ütles, et vaata, sa olid siin linnas, sa võitlesid haigustega, Jumal tegi su siin terveks, sa saad siin head sõna. Ja sa oled nüüd selle sõna ja selle Jumal kaitse ja kõik nõus vahetama välja $100 peale. Okei. Ja läks minema. Ja siis lotske pärast või mingi aeg läks mööda, kuule ma mõtlesin, et ma ikka ei lähe. Ja ta jäi sinna linna ja ütles, et Jumal tegi immelist tööd, ülendas ta seal samas linnas ja ma ei tea, mis ta siis tegi nagu, see ongi see, et me ei saa kunagi minna sinna, kus pole kogudust, me ei saa minna, kus ei ole samaväärset kogudust ja ära liikuda kohas, kus Jumal on meid hoidnud. Miks? Me liigume ära tema kaitse. Minu elu üks ainukene kogemus selle koha pealt. Ja see on see, miks ma seda räägin. Kui sa lähed loed, siin tulevad valeprohvetid, tulevad need, kes hakkavad meelitama, poetavad ennast sisse ja nagu tahavad meid eelma tõmmata sellest, ütleme lihtsalt Jumala plaanist meie elu jaoks, ükskõik, mis seal on. Ja ma ütlen, et ma olen läinud oma elus täielikult välja Jumala plaanist üks kord elus. Kus ma kogesin, et absoluutne kaitse, võidmine, kõik lahkus minu elust. See oli siis, kui ma olin noor ja sõjaväes olin. Ja mis oli hämmastav, oli, kui ma läksin sõjaväkke, ma ütlesin, ma teen sõjaväe läbi ja minu peal oli siis Jumala arm, võidmine, ma olin noor kristlane, ma olin 19, ma olin juba mitu aastat piiblikooli läbi teinud kõik ja läksin sõjaväkke ja ma olin loomulikult, ma olin kõigist üle tugevam, mõtlesin, rühma siuke, jõudsin teha kätekõursi rohkem, joosta kiiremini, seal tehakse neid katseid asju ja meil oli 30 poissi, noort meest oli seal ja ma olin siis loomulikult kõige tugevam, ma tundsin hästi ennast ja siis oli noorem Veeber Org oli meil siis kohe nagu lähim ülemus ja siis ma sain temaga juba hästi läbi ja siis hakkas tulema, et tuli välja, et olid suured plaanid minu jaoks juba ja mõtlesin, see on minu karjäär ja nii kui ma selle välja mõtlesin, ütlesin, ma tahan oma elu pühendada sõjaväele. Et mis iganes, kas ma saan sõjaväe politseinuks või saan snaiperiks või ükskõik mida, siuke, ja ma olen koos Jumalaga, siuke mõte oli. Ja sel samal päeval mu jalad läksid mädanema. Mul tuli 2 mäda paiset tuli jalgadele. Ma ei saanud metsa kaasa jooksma minna. Said terveks ära, lähen metsa, kaotasin teaduse ära, tuli bronhiid, viidi haiglas, istusin 3 päeva haiglas. Ja senikaua, kui mu mõte oli, ma tahan jääda üle aja teenijaks, mu tervis, mu elu läks absoluutselt allamäge. Mul tulid siuksed peavalud, et täitsa lõpuks veel. Sa võitled, et jääda sinna. Ma oleks võinud ära mõista kohe, et kui see ei ole Jumala plaan või kuulata, et see ei ole Jumala plaan. Sest Jumal tahtis, ma olen seda suunda pidanud, ma olin minemas siiapoole täiesti. Ja ma mäletan, et peavalud, mis mulle tulid, mul ei ole kunagi on niisugused peavalud kui tookord oli. Isegi ma ütlen, need ravimid, mis mulle pandi, need uuringud must tehti. Oleks võinud targem olla. Ikka, ma tahan jääda sõjaks, ma tahan niisugune jonn nagu. Ja siis ma jõudsin lõpuks välja Tallinnasse suurimasse komisjoni, mis oli. See on see, et sa pead komisjonist läbi käima, et lähen sinna, ma tahan jääda sõjaväkke, ärge saatke mind ära, räägin, ta vaatab paberit, ütleb, et kahjuks me ei saa sind jätta sõjaväkke, lihtsalt, et mis iganes need peavalud, asjad, seadused olid teised ja siis ma tegin, okei, fine, ma ei saa jääda, nad lihtsalt viskasid mu sõjaväest välja, ma pole piisavalt hea selle jaoks. Ma tegelikult olin natuke inimlikult löödud sellest kõigest. Ja ma mäletan seda, kui ma andsin ära, kõik see, tulin varem ära sõjamast, kui ette nähtud.
ja ma mäletan, viisin oma relva ära, oma riided ära, kõik ära, siis see noorem veebel org tuli mu juurde, et mul olid suured plaanid su jaoks, tema oli kurb, on ju, ma mõtlesin, ja ma mäletan, peavalud ei olnud lahkunud ja ma mäletan seda momenti, kui ma astusin sõjaväe väravast välja, ma olin Meegamäel lahingukoolis, astusin väravast välja, selle momendi, kui ma jala panin väravast välja, peavalud lahkusid. Ja ei ole siiamaani tagasi tulnud. Ja siis ma sain aru. Ja siis kõige põnevam oli see, kuu aega hiljem, kõik seadused muutusid, ma oleks saanud jääda sõjaväkke edasi. Siis oli juba see, et ma ei lähe enam tagasi. aga see oli see, mis juhtub, on see, kui me läheme Jumala plaanilt välja, Jumala kaitse kaob ära. Jumala kaitse on seal, kuhu ta meid on kutsunud ja pannud. Vaata, et see ongi see, aga mõni mõtleb, et see on nii raske. Sellepärast ongi sõna, mis on valguseks, mis hoiab meid. See ütleb, et sõna on valgus, küünal meie sees. Ja kui me ei väsi ära, me saame lõigata. Ustavad saavad mille? Suure tasu, suured palgad. Jumal on õnnistuse äris. Kui paljud kristlased kannatavad on. Ja see ongi täpselt samamoodi, mis alguses Eda välja tõi, oli see, et ma tegin seda, läksin, ma ei käi enam koos, midagi ei juhtu. See on Jumala headus, see on Jumala arv, et inimestel midagi ei juhtu. Mitte see, et ja nad tõlgitsevad Jumala armu valesti. Aga see ongi see, et kui me mõistame, et see on tegelikult Jumala headus, see on see, mis paneb meid parandama, tema ligi hoidma. Ja see ongi see koht, kus Peetrus ütleb ka, et ma annan teile sõna, panen kirja, ma lähen varsti ära, aga ma ütlen teile midagi. Ma tean, et olete rajatud sõna, ma tean, aga tuletage meelde, uuendage meelde, et järjepidevalt, et usk tuleb kuuldu Kristuse sõna kaudu, järjepidevalt kuulmisest. Ja see on see asi, meile kuuluvad, kallid, ja paljud tulevad, ütlevad, mis enam kogud selle, et ära sinna kogusime, ära seda tee. Ja kui me kuulame neid inimesi või midagi, nad tõmbavad meid välja Jumala plaanist. Mõtle, kui õel see on tegelikult. No, ja see ongi sellepärast, ütleb, et hoia kinni. Pea kinni Jumala sõnast, hoia kinni sellest, las olla valgus su jaoks. Jumala sõna ongi valgus. Halleluja. Jumala käsi on võimsalt meie peal, ta on hoidmas meid. Me oleme arenev kasvav, Jumala väes ja võimus. Jumala vägi on rikkalikult välja meie vahel. Amen. Ja me saame käima selles asjana enam, mida rohkem elud ja tunnetame Jumalat. Amen. Halleluja. Isa Jumal, me tuleme ette Jeesus, sa oled hea juustav, püha Jumal. Sa oled imeline Jumal, sa oled auline Jumal. Isa, me tänan privilegis sind tunda, privilegis sinuga koos käia ja tunda sinu sõna, mis on imeline meie jaoks, mis on auline meie jaoks, mis on vääline meie jaoks. Ja isa, ma tänan sinu vägi, meie saab täie võimus. Isa, ma tänan seda tööd meie kõigi südames. Kinnitad meid, julgustad meid. Õhutad, aitad meil endid üles õhutada. Isa, et meie meeled muutuksid sinu sõnaga. Isa, tõesti me saaksime aru nendest tõotust, mis meile kuulub, mis meil on kingitud, et suurem on see, kes meie sees, kui see, kes on maailmas. Me oleme uued loodud Kristuses Jeesus, vana möönd, vaata uus on tekkinud. Me oleme rohkem kui võita, rõõm ja rahu kuulub meile. Või kõik oma mured sinu peale heita, sa kannad hoolt meie eest. Isa, me täname, et kõik need tõotused, kõik, mis on lubatud. Isa, me täname, need kuuluvad meile. Õiglus, õigus, pühadus. Isa, tõesti, täname, kiidame, ülistame sind ja austame sind. Sa oled imeline Jumal, sa oled hea Jumal, sa oled ustav Jumal. Isa, ma tänan, sa hoiad ja kaitsed meid kõik. Jeesuse Kristuse nimel. Amen. Amen, amen, amen. Jumal on meie jõud, meie tugevus, ta on sinu jõud, ta on sinu tugevus. Ja üks tõotus on see, et sa suudad kõik tema läbi, kes teeb su vägevaks. Amen. Ja Piibel ütleb, et õiget tabab küll palju õnnetusi ja kurat ründab neid. Me ei ole vabad sellest. Aga Jumal ütles, ma tõmban su kõigist välja. Ma kaitsen sind. Ja üks ütleb, et kui me teeme tema sõna käime, tema parem käsi saadab meid, kordamine kui käsi igal pool. Amen. Halleluja. Aga kullakesed, aga enne läheme täna, on aga võimaluse anda. Amen. Ja see on ka üks tõotusi Jumalalt. Amen. Kas ta ei ütle Korintide kirjas, aga pange tähele, kes kasinasti külvab, lõikab kasinasti, kes rohkesti külvab, lõikab rohkesti. Igaüks andke, kuidas? Nõnda, kuidas süda kutsub. Jumal armastab rõõmsat andjat. Amen. See andmise juures peab olema rõõm.
Amen. Ja siis ta ütleb, aga tema on vägev. Tema on vägev. Tema on vägev. Ta ütleb, ta lihtsalt on keegi kuskilt, ta on vägev, ta on väeline, tema vägi on vägev meile andma. Kõike armu. Kuidas? Rikkalikult, rohkesti. Mille jaoks? Et meil oleks kõik igati külased ja me oleksime rikkad iga hea teo tarvis. Amen. Ja Malaaki kirjast ütleb meile, tooge kogu kümnis vara aita, et mu kojas oleks toidust. Ja proovige, mida ometi sellega ütleb vägede Jehova. Tõesti, ma avan teile taevaluugid ja kallan teile õnnistust küllastuseni. Ja ma sõitlen teie pärast rohutirtsed ja hävitaks teie põlluvilja ja teie viinapud väljal jääks viljatumaks, ütleb vägede Jehova. Siis kiidavad teid õndsaks kõik rahvad, sest sa tead maaks, ütleb vägede Jehova. Amen. Ja kui me oleme kümnise maksvad, Jumal ütleb, ma avan taevaluugid, kallan sulle õnnistust, kuni sul on sellest küllalt. Ja siis ta ütleb, aga mitte ainult see, et sul on õnnistatud, sinu õnnistus on kaitstud. Ta ütleb, et ma kaitsen su õnnistust. Ma ei luba rohutirtsusel tulla hävitama. Ma ei luba su viljapuudel olla viljatumad. Sest ma käsen seda õnnistust olla sinuga. Ma kaitsen seda õnnistust, mida ma sulle annan. Kas pole imeline Jumal meil? Amen. Isa Jumal, me tuleme su ette Jeesuse Kristuse nimel. Isa, me tõstame need ohvrianneid, tõstelõivud ja kõik kümnised sinu ette, usu läbi siin paigas. Ja isa, me täname, kiidame, ülistame sinu ustavuse eest, sinu sõna eest, sinu väe eest. Sinu vägi annab meile väe, sinu jõud annab selle väe, et saada rikkaks. Me ei ütle kunagi, et me oma jõuga oleme midagi saavutanud, vaid sina annad meile selle väe, et saada seda rikkust. Annad meile väe. Sinu õnnistus on see, mis on teinud seda. Sinu taeval luugid meie kool avatuna on teinud seda. Siis sina oled kaitsenud meid kõigest. Sinu vägi on kinkinud meile kõik. Sinu vägi, Jumal. Sinu headus on seda teinud. Isa, ma tänan, et sa oled täidnud kõik meie vajadused oma rikkust au Kristus Jeesuses. Südamed igast rahaldud, taeval luugid on avatud meie kohale, meil oleks õnnistust küllastuseni. Isa, ma tänan, et sa oled oma väge rikkalikult välja valud meie üle, et meil oleks kõik, me oleksime rikkad iga hea teo tarvis. Isi, ma tänan sind. Sa hoolitsed oma laste eest. Sest meie oleme teinud sinu sõna järgi. Ja sina kinnitad oma sõna tunnustähtede imedega. Isa, ma tänan üle loomulik varustatud, üle loomulikud finantsid. Isa, ma tänan absoluutse finantsile vabadust kogudusel kui koguduse rahval. Jeesuse Kristuse nimel. Amen. Amen, amen, amen.